Hey guys, it's me again. It's your girl Aisha. Hope you are good. So guys, I'm sure nibone i-video yami ne. Apho ndibeke i-bowl ene menstruation ene tozanayo ngoku, excuse me. Okay, ndibuyile. Alright, ndibuyile guys. Thank you for your patience. I'm sure nibonile ndiphethe le bowl. Yabo. So the bowl, it's got menstruation, kamanzi lana, but ine monthly menstruation, ine kiwa, ine elo, abandazi bayazi. I-elo ndiyithanda indidi. Ndithanda indidi ngendidi, more especially le ndawo. Ine elo, ine guava leaf. Yonke loo nto ndifake apha ngaphakathi. Ngeyothini le nto guys? Uyakwazi ufaka imali yakho apha, imali yakho esilver. Fake i-R6 yakho apha. Yabo? Fake i-R6 yakho apho. Ogqiba kwakho, if unendawo yothandazela kuyo apho uthetha kuwe nabaphantsi, uyibeke apho. Leta amakhandlela ayi-6. Ufake imali yakho phayana. Guys, this is a very, very potent recipe. Important, and as ime sizonyanya, because isuka kuwe le nto, sisiphiwo sakho, uyiphiwe, yabo? Umenzo ngumntana ongekazalwa ngamaqanda, and umntana is a brand new, is something new. Umntana is a blessing. Umntana is joy. So take umenstro wakho as joy, because it's a child. You know? Because amaqanda omntana. And umntana is a new beginning. Yabo? So xa umenza, akufuneka ngufeel ngathi it's a burden. Be happy that it's that time of the month. Kuba difficult ba happy because sibabuthi. Siyalamba sibabuthi tonton. But xa ubona menstruation yakho, look, naku ndiyamenza. No, it's wow. This is a new beginning. Yabo? So guys, le mixture ndiyenze apha. Yabo? Le mixture ndiyenzileyo over here is to protect your money. Yabo? Uyibeka kulaa ndawo lo uthandazela kuyo, apho uthetha nawo. If uthetha nabaphantsi, unendawo uthetha nabo. Uthetha like where you speak to them. Yabo? Ubeka pha as the offering. Ubanika igazi lakho. Yabo? And then if you don't slaughter, abakhona abantu abangawenzi amasiko but bafuna protection, and you don't have to slaughter. There are many ways you can do offering, guys. There are many ways. If you can be broad-minded, there are many ways you can do offerings. Abanye abantu banika ukutya, abanye banika fruits, abanye banika loo ndlela efunwa ngayo, yenza ngaloo ndlela kuthiwa yenza ngayo. I-ancestors zakho izothetha nawe, okanye i-guardian angel yakho is going to talk to you, ba mamela yenza into ethile nento ethile nento ethile. And akho mntu nokuphikisa, because i-guardian angels yethu azifani. Yabo? Azifani i-guardian angels yethu and i-ancestors zethu azifani. Akho mntu othi irongo okanye right. As long as umamela i-guardian angels zakho ezigadayo all the way, you are on the right track. So, this mixture over here, guys, ne? Uyibeka kula ndawo uthandeza kuyo, leta amakhandlela, uyenza Monday and Thursday. Yabo? Uthethe, uhlambe izandla zakho if une-money blockages. Njengami sometimes banayo money blockages. Uhlambe izandla zakho apho for 3 days. Ikhala is very good. I know. Every day, it's like ikhala. Every day. But it's very important, guys. This plant
is life. This plant is life itself nje yodwa. Akho yeza engenakhala. I'm telling you. Even a tablet, xa uyithi su iPanado ive, itasta njengekhala. Anyway, so this mixture endiyithetha ngayo is a mixture that you put money in, yabo? Ufaka imali kuyo, cause imali yi-energy, yabo? So xa ufaka umento wakho, nekiwa, ne-guava leaves. I-guava leaves, it's also good for xa uhava bad dreams, yabo? Ifaka phansi komqamelo wakho, i-guava leaves will stop bad dreams, will reduce i-bad dreams obanazo. So le mixture uyibeka phaa kulaa ndawo othandazela kuyo. If uyanqula abaphansi, uthetha nabo direct, ubeka imali yakho phayana, yeyabo, yabo. And then the same mixture, you can make it for yourself, yabo. You can make this mixture for yourself, for uhlamba ngayo Monday and Thursday. Xa ulayita amakhandlela uthethe, nokuthi make sure umensa during those days, Monday to Thursday, yabo? Monday or Thursday. If you mensa Monday and you are 4 or 5 days, umensa for 4 days or 5 days, Thursday uyenze le ritual. Monday ungayenza during the week. Monday and Thursday uyenze le ritual. It will cleanse you. It will protect you from imoya emibi. It will help you elevate, yabo? Also, it's also good for if you are married or can be a boyfriend 99 that you are dating. He can also use it for protection. He can also use it for protection if you are married to this guy. Yabo? You need to be married to first. You cannot, you need to be married to this person. You cannot give your energy kumuntu ongatshadanga kuye, you know. You cannot give your energy kumuntu ongekho committed kunye naye. Funeka ube committed kunye naye. And funeka uthi make sure wena as a maid awulali around. Yabo? You cannot do this ritual if awukho celibate. Because xa ulala nabanye abantu uhamba ukhetha ii-energies imimoya ngemimoya yabantu. Ndithi yafika yakwenza nawe uyareceive. Ogqiba kwakho ulale nomntu akwenze uyareceive. Ulale nomntu ayenze uyareceive. You need to be celibate if you want to do i-rituals ezifuna umphakathi wakho, ezifuna izinto ezingaphakathi kuwe. You need to be celibate okanye ujole nomntu oyi-one. I'm talking about real dating, guys, like real dating, like physical dating. I'm not talking about in the sense. No, I'm talking about physical dating and physical sleeping. Sex is very spiritual, and you can transfer your sexual energy to another person. Yabo? So if uhamba ulalala around, this is not for you. This is not for you. You need to be celibate. 100% celibate. Umntu wakho ifuna ayisebenzise lento, you need to be celibate. In order for this ritual to work for you, you also need to be celibate. Yabo? So, guys, this is a very potent ritual. Yonke into idalwe for a reason. Ndikhona video endinazo previously. I'm talking about in nature and how beautiful in nature iyo. Yonke into idaliwe, yonke into ingaphakathi kuwe, yonke into ingaphandle, yonke into oyifunayo. It's just around the corner. Everything you need. Yonke into oyifunayo ikhona, and yonke into oyifunayo is inside of you. So this mixture is a very important mixture. I don't want to get in